Спонсор выпуска новостей – гипермаркет бытовой техники и электроники rbt.ru. РБТ – большие магазины и щедрые скидки. Выгода до 40%. Так внутриканальная гарнитура JBL всего за 1390 рублей. Щедрые скидки в РБТ.ру. Хау мағығыд эфирда яңлықтар, студияла Фәруаз Рафиков. Дәүләт хезмәттәре бик уңайлы портал. Уның аша Рәсәй Федерацияның һәр гражданы ситтән торып дәүләт органнарына гаризалар тапшыра, кабул итүләргә языла ала. Автомобиль хужалары ла өйдәрен сыкмаенса, техникаларын үз исеменә теркәй, яки киреһенсә исәптән сисү мөмкинлегенә ия. Замана технологиялары ныклы үтешкән заманда күп кенә хезмәттәр менән өйдән ултырган килештә кулланып була. Ундай мөмкинлекте дәүләт хезмәттәре порталы тудыра. Сибай калаһы халкы ла башкалар кебек үк юл хәрәкәте хәвефсезлеге дәүләт инспекцияның транспорт саралары һәм водитель танытмаһына бәйле эшләрде ошо портал аша тормышка ашыра. В настоящее время, значит, у нас осуществляется прием услуг. Это Юл хәрәкәте хәвефсезлек дәүләт инспекцияны теркәү, имтихан алу һәм техник күзәтү төркемнәре төрле хезмәттәр күрсәтә. Элек уларга һәү буе сират ителһә, хәзер дәүләт хезмәттәре порталы аша эшләүебез эшебезне күпкә еңеләйтте. Шәхси кабинет аша порталга инеү һәм тиешле хылтынмалар аша кирәкле хезмәтте һайлап, уның тапкырны билдәләр кую кыенлык тудырмай, әле инде белемне таләп итмәй. Шулай ук дәүләт пошлинаһына 30% ашламай һәүла бик отышлы. Дәүләт хезмәттәре сайты аша кабул итүгә язылгандан һуң документларны рәсмиләштерү өчен вакыт әрәм итеп оҙон-оҙаҡ сиратта торырға кәрәкмәй. Билдәләнгән көн һәм сәғәттә инспекцияға барыуын гына бурыс. Унда хезмәткәрҙәр һеҙгә транспорт өсөн кәрәкле документтар юллаула булышлыҡ итә, теркәү һандары бирә. Гөлдәр Кадаева, Татьяна Гурцова, Руслан Кумушколов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Сибай ҡалаһында урындағы башланғыстарҙы яҡлау программа сектәрендә тормошҡа ашырылған проекттар тураһында яҙмалар күрһәтеүебеҙҙе дауам итәбеҙ. Киләһе сүзтебеҙ балалар баҡсаһындағы ыңғай үҙгәрештәр хаҡында булыр. Ҡаланың Аленушка балалар баҡсаһында метеостанция барлыҡҡа килде. Ул мәктәпкәсә йәштә балалар учреждениеһы биләмәһендә уртаһында урынлашҡан. Кескәйҙәр бында күп нәмәне танып белә. Һауа температураһы, атмосфера баҫымын үлсәй, елдең йүнәлешен билдәләй, яуым-төшөмдө күҙәтә. Уларға айырыуса тәҙәлә болот тотоу процессы оҡшай. Ҡатлы-ҡатлы өйөрмәле ауыр болоттарҙың торошон билдәләргә махсус карта ярҙам итә. Станцияла балаларҙың тирә-яҡ мөхиттең серҙәренә төшөнә, тәбиғәтте һаҡларға һәм уның торошон күҙәтергә өйрәнә. Яңылыҡҡа балалар менән ҡуша педагогтар һәм ата-әсәләр ҙә һөйөнә. Вот и сбылась наша мечта. На территории детского сада Аленушка Беҙҙең күптәнге хыялыбыҙ тормошҡа ашты. Балалар баҡсаһы биләмәһендә өр-яңы метео майҙансыҡ барлыҡҡа килде. Бындай мөмкинлеккә урындағы башланғыстарҙы яҡлау программаһында ҡатнашып, конкурста еңеп сығыу һөҙөмтәһендә ирештек. Хәҙер балалар тышҡа уйнарға сыҡҡанда, төрлө ҡоролмалар ярҙамында һауа торошон, тирә-яҡ мөхиттең үҙгәрешен күҙәтә. Метеостанция барлыҡҡа килгәндән алып кескәйҙәрҙең тирә-яҡ мөхитте танып белеүгә, тикшеренеүҙәр уҙғарыуға ҡыҙыҡһыныуы артҡан. Хәҙер улар балалар баҡсаһына уйнарға түгел, күҙәтеүҙәр һәм эксперименттар аша яңы асыштар яһар өсөн ашҡынып бара. Фәруаз Рафиков, Гөлдәр Кадаева, Руслан Кумушколов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Сибайда талантлы музыкант, баянсы, билдәле композитор Юлай Моратовтың хәтер кисәһе һәм уның исемендәге 3-нче Асыҡ ҡала һәүәҫкәр композиторҙар конкурсының гала-концерты үтте. Yolmuş günler kurtarır, aymak silay yolları, eller şuna yakın kurem dağları, dağları, aymak silay yolları, dağları, ormanları, aymak silay yolları, dağları, ormanları, aymak silay yolları, dağları, ormanları, aymak silay yolları, dağları, ormanları. Юлай Хаким улы Муратов 1949 йылда Баймаҡ районының 1-нче Отҡол ауылында тыуған. Буласаҡ композитор Сибай педагогия училищеһын һәм Стартамаҡ педагогия институтының башҡорт теле һәм әҙәбиәте кафедраһын, БДУ-ның Сибай институтын тамамлаған. Юлай Моратовты төбәгебеҙҙә һәләтле уҡытыусы һәм күп балалы атай булараҡ беләләр. Хәләл ефете Айһылыу Солтан ҡыҙы менән улар 10 балаһына ла музыкаль белем биргән. Сара барышында уларҙың күбе залда ултырыуы кисәгә мәртәбә өҫтәне. 67 йәшендә баҡыйлыҡҡа күскән композиторҙың исеме республиканың мәҙәни тормошонда спектакльгә көйҙәр ижад итеүсе һәм 200-дән ашыу йыр авторы булараҡ билдәле. Уның йырҙарын Айҙар Ғәлимов, Гөлсөм Бикбулатова, Азамат Тимеров, Алһу Бәхтиева, Фәрүәз Урманшин кеүек популяр йырсылар башҡара. Был, әлбиттә,
ниндейдир кемелде композиторлардың, йыр көй язучылардың һәм инструментал әсәрдәр язучылардың ижадын киләсәктә үстерү максатында һәм сәнгать һөючеләрне берләштерү максатында һәм әлбиттә Юлай Моратовтың исемен мәңгеләштерү өчен эшләнелгән бәйге. Ул безнең бергә укыган институт елларында бергә укыган кеше буларак һәм гомумән музыкант буларак безнең күңелебезгә якын һәм без дус яшәнек. Шуның өчен дә без был эште ысын күңелдән аткарып эшләп йөрибез. Быел конкурста Мәскәү калаһыннан Башкортстанның төрле кала һәм районнарынан ямга 20-нән ашу композитор катнашты. Кызганычка каршы уларның күптәре ерактан һәм олы буын вәкилләре буларак пандемия сәбәпле бу сарала катнаша алманы. Уларның бүләкләре һәм дипломнары үз ияләренә yetkirilecek. Конкурстың еңүселәренә һәм дипломантларына кала хакимиятенең, Моратовтар гаиләһенең кыйммәтле бүләкләре тапшырылды. Бүләкләнү мәле тамамлану менән сара хәтер кисәһенә үрелеп, залда утыручылар үлемһез йырдар калдырусы шәхесте тик яхшы яктан гына искә алды. Илдар Кадаева, Фаруаз Рафиков, Руслан Көмешкулов, Любовь Карпова, яңалыктар өчен. Бұл бүгін күндегі бүті яңалықтар. Һеҙҙең өсөн мин Фаруаз Рафиков эшләнәм. Беҙҙең бөтә сығарыштарҙы ла Instagram, бәйләнештә һәм YouTube селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ. РБТ. Большие магазины и щедрые скидки. Выгода до 40%. Так внутриканальная гарнитура JBL всего за 1390 рублей. Щедрые скидки в РБТ.ру.